biasa kita mandikan jalak ya. Ya, pompa airnya udah standby nih ya guys ya, udah kita sihir. Sekarang kita pompa ya. Langsung kita tembak ya sama burungnya ya. Kita pompa dulu guys airnya guys. Oke, kita pompa. Lalu kita langsung tembak ya. Jos, semprot terus. Biar burungnya lebih apa ya? Lebih gacor lah ya. Biar nggak giras ya. Ini airnya kita tambah dulu guys. Air minumnya kita tambah dulu. Ya. Kita pompa lagi guys. Oke. Dipompa langsung ditembak guys. Oke. Waduh guys, dia lari terus guys ya. Nah. Oke guys.